va a sacar. Sí. Cañón, papi. Oh, Grecia, vamos que nos pasamos también allá para Rogelio y montar las piedras rojas. También es un chingón. Pero allá no podemos, allá no me gusta porque hay muchos carros. ¿Qué fue, conejo? Ahí está el conejo. Oh, Pistacho, no el conejo. Y él estaba buscando ahí el conejo. no, mira, Ahí está el alimento conejo.